Pues estos son los cebos que vamos a utilizar. Hoy lo voy a grabar aquí, desde la cocina de mi casa. Un coreano jumbo rojo, 2 de rosca, ¿vale? Un cangrejo violinista, o barrilete, como lo llaman aquí, por la parte de Cádiz y por la parte de esta también. Tita baby, que vienen buenas, vienen grandecitas. Unas navajitas y otra baby un poco más chica, que parece que la chica es más grande que la otra, ¿vale? Pero bueno, están muy bien las dos, la verdad, muy bien servidas. Pero vamos, que es diferente talla y parece que son iguales. Pues nada, este es el cebo, ¿vale? Para la jornadita que vamos a echar. A ver cómo se da la cosa. Venga, un saludo. Buenas, pa' aquí estamos artibles. Después de tanto trabajo. La madre que me parió, parece que todo el trabajo lo tenemos nosotros. Y de otras problemillas que ha habido, pues por fin vamos a echar una jornadita de pesca, ¿vale? No tengo muy claro dónde voy a ir, la verdad. Se ha dicho, lo único que quiero es ir. Tengo los cebos que los recogí ayer, ¿vale? Y voy camino de Huelva. Por el camino me pensaré si voy para Huelva o tiro para adelante y me voy a Portugal, que será lo más probable, ¿vale? Así veo a algunos amigos de allí de portugués, a Tiago y a Gobella y a algunos más. Así que nada, pues nada, ahí vamos después que llevaba un mes sin tirar las cañas, madre mía, y trabajando fines de semana a tope y todo, la verdad que no veo. Así que nada, bueno, pues y eso, y de cebo, pues mira, llevo unas navajitas, llevo el cangrejo, el barrilete, el violinista, llevo 2 cajas de tita, llevo 2 cajas de rosca y llevo una caja de jumbo rojo, coreano jumbo rojo, ¿vale? Me parece que no se me olvida nada. Ese es el cebo con el que vamos a echar la jornada. Y a coger, si puedo, algo de la tarde, aunque me voy a parar también, si puedo lo grabaré y si no, pues nada. Voy a intentar pegar unos lances a spinning. Por eso de irme a Portugal, allí al espigón de Portugal, a tirar allí un poquito de spinning hasta que llegue la hora de poderme poner en la playa, ¿vale? Y hacer la noche. Así que nada. Bueno, pues venga, me queda un caminito ahora, un par de horitas, ¿vale? Pues nos vemos. Ahora después os sigo enseñando el camino o lo que sea. Venga, un saludo para todos. Muchas camas. Ah, mira, nueva camisetita. Vamos a estrenarla. La nueva camiseta, a ver si le damos buen estreno. Vamos a ver por dónde sale la cosa. Camisetita que me ha hecho aquí un poquito más deportiva. Más adentro. Vamos a ver cómo va. A ver si va bien, transpira bien y todo. Venga, nos vemos. Casi los artibles a la tope.
Bueno, pues al final, mira, voy a probar aquí un ratito a surfcasting, ¿vale? Y mira el ambientazo que tiene el barquito ese. Ahí, a disfrutar la vida. Di que sí. No, ni nada. Eso es lo que nos vamos a llevar. Y aquí tengo las cañitas que las estoy montando, ¿vale? Todavía no tienen ni los carretes puestos. He echado un ratito de spinning, pero no hay actividad. No he visto ningún ataque ni nada, ¿vale? No hay movimiento. Así que nada. Bueno, voy a seguir montando. Venga, saludos. Vamos a ver si las motitos estas me dejan echar un ratillo aunque sea. Hasta que me pueda ir para la playa. Bueno, pues aquí estamos, echando un ratito en el espigón, ¿vale? Hasta que llegue la hora para poderme poner en la playa. En esta ría hay mucho tiro, ¿vale? Y aquí estoy pegadito a las piedras, una un poquito más lejos, con cangrejo, y la otra con tita, ¿vale? Esa que está ahí, con tita. Y esta que está ahí, con cangrejo barrilete, ¿vale? El violinista. A ver, vamos a echar un ratillo aquí, un par de horitas, horita y media, 2 horas, hasta que llegue la hora de dar sol ahí arriba, de que se vayan los bañistas y podernos poner, ¿vale? Os voy a enseñar a la orilla. Fijaros las cañas como están, esa está ahí con tita, que no está muy lejos, está a 10-15 metros de la piedra. Y esta sí está un poquito más, ¿vale? 40-50 metros, pero mira la corriente que hay, que mira el arqueo de la caña, con pirámides de 150 y es que la barre, vamos. La de 180 no la he cogido porque no venía para aquí, venía para la playa. Mucha marea y no me la había pensado, pero bueno, mientras llega la hora nuestra de los pescadores, pues vamos a echar aquí un ratillo. A ver si se arquea esto y mientras pues vamos descansando también un poco para después de la noche, ¿vale? Pues fiarse el espectáculo, esto es un espectáculo. Si en invierno ya es un espectáculo, ahora ya en verano entre los barcos, las motitos, los veleros, los cruceros y toda la parafernalia, no veas tú. Esto es un festival. Ya están saliendo los coches, muchos coches de cumpleaños de aquí. Y ahora voy a ver dónde voy. Si me quedo en esta playa o voy a la otra que vi la última vez, que estaba más tranquilita y puede ser que tengamos actividad también. ¿Vale? Pues venga, vamos al lío. Bueno, pues nada, pues cuarto hora, 20 minutitos más y recojo ya. Para que me dé tiempo de llegar a la playa, comprar agüita, que me la he bebido toda la que traía, me la he echado por lo alto para refrescarme y todo, con la calor que hace. Aquí estoy sentado en el coche, descansando para después. Y no he visto ninguna pica. Las dos las he metido, la de tita se la habían comido, le he metido cangrejo a las dos. Sigue habiendo todavía bastante tiro. Vamos, ya se va a cortar. Que es lo que voy a aguantar. No va a llegar ni a media hora y voy a tener que recoger para irme, ¿vale? Para irme a la playa. Y nada, el agua está clarita, el agua está perfecta. Lo que pasa es que hay mucha corriente para estar aquí. Si fuese más corta, me quedaba aquí. Pero después cuando empieza a vaciar ya aquí no hay quien aguante. Los plomos corren, vamos, las pirámides vuelan, vamos. Así que vamos a aguantar un ratillo más y ya nos vamos, ¿vale?
Pues venga, al lío. Vamos a seguir, a ver si antes de irme veo alguna picadilla. Porque la de antes que ni la he visto. La han comido y ni la he visto. Así que nada, venga. A ver si os puedo enseñar algo antes de irme de aquí. De aquí a la playa. ¿Vale? Que se vayan los bañistas. Mientras, pues una horita antes para ir montando y cogiendo sitios. Venga, chavales. Bueno, chavales, pues nos retiramos. Nos retiramos porque es imposible. En el Espigón con la marea de 76, las pirámides vuelan. Nada más que ha empezado, ha abierto el grifo, ha empezado a vaciar. Los plomos corren que vuelan. Me he ido a 2 playas de aquí, no sé de dónde han sacado los portugueses tanta sombrilla, tío. Yo no sabía que en este mundo había tanta sombrilla, tío. Increíble, ¿no? Los chiringuitos como 200, 300 sombrillas cada uno. O sea, tienen cogido todo. No hay entre chiringuito y chiringuito. No hay sitio para poner tu sombrilla, ¿no? Es que no hay sitio. Total, así que... Y ahora he ido a la otra playa y por ahí subiré las fotos. Los barcos, nada más que terminan el flotador, la boya que limita a los bañistas, los tíos, pues 2 cordones, 2 mallas de 2 barcos con los trasmayos. O sea que me retiro de Portugal, me voy para Huelva, a ver si encuentro algún sitio donde echar la noche y que esté a gusto y que veamos alguna pica. Así que increíble, vamos. Me he quedado frito, vamos. Me voy a hartar a 6 kilómetros, pero bueno, aunque monte ya de noche, ya seguramente el montaje, no sé si saldrá o no saldrá, pero vamos, por lo menos ya intenta echar una jornadita de pesca, ya que hemos salido y todo el gasto que conlleva esto, de cebo, gasolina y de todo, bebida, comprado por lo menos 3, esta es la tercera botella de agua que me bebo, que tengo ya, y ya tengo la boca seca. Qué calor, impresionante, Guillo. No sé de dónde, yo no sabía que había tantas sombrillas en este mundo, la verdad, o tantos aquí. Jo, increíble. Bueno, me voy a trasladarme a otro sitio, ya a ver dónde me coloco. Espero encontrar algún sitio donde poner mis cañitas, porque esa es otra ahora cuando llegue ya están todos los sitios cogidos. Pero bueno, vamos a ver. Bueno, pues venga, chavales, ya os voy diciendo a ver dónde pongo el huevo. ¿Vale? Venga, nos vemos. Bueno, pues mira, al final hemos conseguido coger un huequecito aquí. ¿Vale? Ahí están mis cañitas, ahí enfrente. Aquí tengo el coche. Y aquí tengo la mesita. Con todas las cosas, ¿vale? Cajoncito, la nevera, todo a mano. Lo que no traigo, que no he pensado venir aquí, es la sacadera. Vamos a ver si entra algo curioso, vamos a ver cómo lo sacamos. Pero vamos, aquí hay un montón de gente, ¿vale? Aquí está la orilla, vamos, que voy a tener compañía. Está la orilla llena de pescadores, ¿vale? Unos van, otros vienen, pero vamos, esto está siempre lleno. Ya, pues venga, a ver si ya me han dado una picadita ahí, nada más tirar a la tita, pero no se ha clavado. Vamos a dejarla ahí, a ver si amorra. Y la otra tiene el cangrejo, el barrilete, ¿vale? Vamos al lío. Bueno, pues ahí tenemos una pica en la caña de la derecha. A ver si repite.
Bueno, pues otro roncado. Esto es lo que hay. Mira cómo ronca, mira cómo ronca. Ahí tenemos otra buena picada. A ver. Si nos es un roncado y es un saco, vamos a ver. Pues no se ha clavado. Vamos a esperar. Ahí tenemos una picada. Ahí tenemos una picada de esta cogido. Bueno, pues otro roncado. Bueno, pues parece que tenemos otra picada. Se están activando los roncadores. Otra vez. Ha cortado el hilo ahí con los ostiones, a ver. Pues nada, a montar otra vez. Vamos a ver si se ha clavado. Está ahí jugando. Otro hilo cortado por los ostiones. Cortado. Ahí está. Bueno, pues esto es lo que está saliendo, chavales.
Roncadores. Roncadores a punta pala. No para. Ya tengo otro ahí en la caña. ¿Vale? Pues nada, vamos a recogerla. Esta tengo otro roncador ya ahí. Empecé grabando los primeros, pero ya después, como una picada eran fallidas y otra de estos, y me estoy quedando sin batería, pues tengo ya menos de un 20% y me queda la huerta todavía. Pues venga, ya al final os enseño todo. Bueno, chavales, pues aquí termina la jornada de hoy, ¿vale? Como habéis visto, pues roncadores. Toda la noche ha sido de roncadores. Un par de picas buenas que nos han dado cuando llegamos, que le dieron a la tita, y ahora amaneciendo que le ha dado a la rosca, quitando esas dos picas que han sido muy buenas, picadas de roncadores, toda la noche sacando roncadores. Unos más pequeños que han sido de huerto y otros que son más grandecitos de una cuarta, y ese pues, nos lo vamos a llevar, ¿vale? Así que nada, aquí se acabó la jornada. Nos vamos, ya estamos un poquillo cansados. Pues venga, ahora por el camino charlamos una milla también. Bueno, pues esta ha sido la jornada. Kilómetro tras kilómetro y después roncadores tras roncadores. Madre mía, menos mal que por lo menos ha habido actividad y hemos estado entretenidos. No era la pesca que íbamos buscando, pero bueno, algunas veces hay que aclimatarse con lo que hay y por lo menos echar la jornada y disfrutar de la pesca. En fin, la verdad que han sido picas, algunas han sido picas muy bonitas porque han sido roncadores algunos muy buenos. Y otros pues han sido más pequeños, pero bueno, han salido en total, no sé si han sido 14 o 15 roncadores. Yo llevo ahí menos de 10, que siempre me piden pescaditos a algunos vecinos y eso, pues se los voy a llevar a ellos, ¿vale? Y nada, la próxima espero que sea, bueno, con la misma actividad pero otro tipo de especie. Verás tú, el roncador no alcanza una talla muy grande, lo cual la pelea tampoco es exagerada para poder trabajarlo y disfrutar un poquito de esa peleilla entre el pescado y tú. Pero bueno, eso es lo que había. Y como no había otra cosa, hemos estado probando con cangrejo, he estado probando con navaja, he estado probando con galera también, con ramilletes de galera, y no la tocaban hasta que vi que con el gusaneo los roncadores entraban fácilmente, así que pues nada, pues, a roncadores. Pues nada, esta ha sido la jornada de hoy. Una fecha de kilómetros, la verdad, porque empecé en Portugal y he acabado en el Espigón de Huelva. Por Trasmayo, por Bañista, todavía que aún estando horario, todavía era muy tarde ya y se me echaba la hora encima, no me daba tiempo de montar. Y lo pensé y digo, mira, me voy para allá y ya tengo el coche allí al lado y no tengo que estar tampoco ahora tirando de carro ni nada. Así que me vine para acá, para el Espigón, y por lo menos mira, hemos disfrutado de una jornadita de pesca diferente. Ya hacía tiempo que no pescaba yo roncadores, la verdad. Desde
una o dos veces que con el amigo José Manuel, que también nos hartamos allí en el camping Doñana, 2 noches que echamos allí y nos hinchamos de ronca ahora. Pues nada, chicos, hasta aquí ha sido todo. Ahora nos queda la puerta, vamos a tomar un cafelito para espabilarnos un poco y para casita, a descansar un rato y hasta después un rato con la familia también. Pues nada, lo dicho, Surcast y los Artibles, muchas camas para todos, darle al like, suscribiros, venga, hasta luego.